Acholi kodi pa lyeci ki dong luo weng ma wutye ka nene cawa-ni ajolowu i kabuk lok i galowang ma bino i otyeno weng kun waloko lok ma pire tek pi kaka ma tyen tye ka lego luwer pa Acholi ma gitego pe jo ma keto nyinggi-ni keken ento jo ma keto nyinggi-ni obedo labolle en aye cato werwa cato werwa obedo gin ma myero wanen macalo gin ma pire tek wanen macalo pire tek loyo gin mo keken pien ni ka pe wacato werwa ci nongo konye peke. Ka pud peya i subscribing alegi ni itim ki dong amito apo wii ni ibitimo kica pien ni natural background ka nyutte manok en kit ma tye kwede en so iromo winyo koko pa winyo iromo winyo koko pa dyang iromo winyo koko pa opego onyo ki lutino ma tye ka tuko i background meno is a reminder acung i nget biye gang en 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 pe ni gang tye caro ba ento an a maintaining bungi eni weng ma ineno tye ni wek gu conserving environment now back to the issue the topic en aye ni wan acholi werwa Wan aye dong jo ma Lubanga blessing wan ki gar madwong mada. Lubanga blessing acwali ki jami mapol ma lapore peke. Werwa, music instrument wa, kani ikwana akwana, acako acaka ki bul, acito i adungu, i adungu, yes, adungu ma kitimo ki aguma-ni, acito i lukemi, acito i ajar acito i abuta me ekuto acito i oleto acito i takara ma dano yam wero takara okwanyo centena takara okwanyo cente acito i instruments ma just dwong mere ata iromo commenting ki nying instruments mukene. Ento wan wamito ocit winy en wer pa nam-mi kite gigoyo kwede wakelo. Pingo wer pa nam bitte ni pe ka trending outside Uganda? Remember Lumix ma wer dong mit loyo ni nge ni onongo pe omaro wer ba. Amito apu eni pe acakina me loko gini eni bene pe obedo agikina me loko gini. Ngat acel keken ma aneno tye ma tye ka keto cwinye i kom wer ni eni ma jina ma watye temo yubone ma watye ka lwongo ni Acuatronics en aye man CJ keken gin ki Leo pa Layeng. Ki i kin jo man weng ngat ma pud onongo attention maber loyo aye man CJ. Amyero acak pwono wi wer ma wan walwongo ni Acuatronics. Acak ki bot Legendary Boss Migo Team. Legendary Boss Migo Team tye ki wer Acuatronics mapopol. Onyo wek acak ki niango dano nga ma Acuatronics obedo. Acuatronics obedo music zona onyo music beats ma nongo tye iye ga ma kiketo music instrument pa Acholi en calo okemi ka dungugi ma waco. Now ka awaco me ka Bosmic ibinongo wer macalo ah, wer macalo Luo Blood inongo ki mixing local instrument plus bass ki dong beats mukene ma nongo tye woko. Wacito i the gap between the rich and the poor has gone so wide. The gap between the rich and the poor has gone so wide. I wonder why. Now, if I move to the next artist, Easy the Lyrical, wer ma kilwongo ni Neo Kubus. Is also an Acuatronics. Yon bulu bulu en a Neo Kubus. Eh? Pala yeng wod acwelo ni dano twero kuya. That verse. Pala yeng owaco ni gini kilwong ni Acuatronics. Leo pala yeng owaco kito. Kong dong wayeo kede pi laremi. Nyon bulu bulu en a Neo Kubus. Neo Kubus is Acuatronics song. Wacito i wer pa Judas Rap Knowledge. Juda kikome owaco ni Chino Bill owacce ni en myero efusing gangsta rap with African beats. Juda otimo i kom wer cane keken African warrior. I'm a African warrior. Joni wer gi naka tin Judas dong pe omedo mukene. Amito acit dok adok bene bot Pato Lover Boy. Nineno waci ni pe jo ma aketo nying i title keken. Pato Lover Boy wer mo alwongo ni Karama ni. Gin ki man CJ. Karama karama but wuyubbe tye ni ngo nino ma tye nywal pa lala but you feel it guys. Wacito bot Leo pa layeng mo dong dwong ata kono wiye ocung, wacito i Raga Lamola, wacito i Riddles of Kicol, wacito i, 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 i Elephant Dance. Itye neno? Elephant Dancing. Weng inongo ni tye iye. Eh. Ka wa a wacito bot lawer mene doki, wadony bot man CJ Apiyo. Ki dong mo tye dano tye ka underrating kilwongo ni Okulu. Bulu wari wa, bulu wari wa, that is Okulu, wacito i Apiyo. Apiyo, Apiyo, lamera, Apiyo, pingo, pingo, pingo iweko gang keni, Apiyo, the precious girls in our home, the hair to our throne. I want you to put on that gown because girl, one day you become lok komi do inongo ni in itye ka winyo Adungu Adungu itye ka winyo i ot myel ma obidonyo ki Smirnoff mo ca-ni onyo pokki-ni onyo kwa club-ni onyo Luo Blood. Lutwa aromo kwano nyinggi weng, nying wero weng me Acholi Tronics. Lapenya tye bot in ma itye nena ni ma iromo commenting ni ki kin wer ma akwano ni weng mene ma pe obedo it song pa Bosmic, pa Juda, Man CJ, Leo pa Laye anga gi mene ma pe obedo it song. Now lapenya bene dok cito bot luwer weng pe jo ma alwongo nying gi ni keken ni ki kin wer weng mene ma pe eating Bosmic otim. Juda Rap Knowledge, Man CJ, Par Lover Boy, Easy Da Lyrical, Luxy Mover, Wer mene ki kin egini me ma pe oiting? Gin ma weko awaco kiti ba myero wanenu international market. And actually electronics is the key to unlocking gin ma kilwongo ni trade war ma tye i music industry against Acholi nyo ni Northern Uganda. Un wutamo nami ni bimaro werwu nino mo acel? Kibiwinyo briefly ka kiniango ni in ibedo acholi kibitwenyi kita kitwenyo ki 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 koko finger ni. Never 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 treat me like this. Never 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 treat un wutamo ni koko finger wero en ni pingo? Is the lyrical a star ma nongo oyeco no odonyo i central kitongo wiye ki kunu. What do you think might have caused gano? Ka in ngat ma ibedo i lobo nam nyo ikwano lobo nam ingole kunu, imine nam wer pa pa lumix mo acel, gin pe winyo. As long as in itye ayele me ni imito inong market me werni i central Uganda, nge ni pe obi succeeding. Ka o succeeding, nge ni pe tye sustainable. Wan myero wanenu international market, watye ki lwor i South Sudan. Luwewo madwong te cito perform i South Sudan. Eh? Apiyo pe ocito ki perform i South Sudan. And then a lot of other kubu kubu ma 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 gucito perform i South Sudan. Juda gi dong en cito woko. Bosmi gi yam ocito. Ah, ah, Opiyo Tongwen gucito. Young man gucito. Luo me Kenya i Kisumu, i Nyanza province, i, i, i Homa Bay, i, i, i Ramogi Hills. i, around the Lake Victoria basins. We can partner with them and we start doing exchange. Hmm? Watamo chako timo exchange. That's how we start escaping the trade war mutwe wow i music industry ni. Otieno dong tye ka cito tutwal pinge ta dugu col. I'm already summarizing. I'm summarizing this. Ka ineno anyutu dok kong Inongo ni pol dong odonyo en pol dong odonyo so I'm summarizing so there is all a lot of reasons for us to continue to produce Acholitronics alego alega lutwa let's do the Acholitronics and I will not stop saying this eni gin ma abi taking personal hmm? I'm going to take this thing very personal ye ni an abitiko redo i wiwu. I like to appreciate man CJ. Man CJ mede kede. Ibi nongo fruit a gini kong ki keto i releasing at Sholtronics mukene dok gin abic i mwaka ni. Ci mwaka bino wanen ngo bitime i komi. Ma tye it. An apwoyo matek pi jo ma obedo ka neno wa i agikki. Lubanga go blessing cwiny ma watye kwede. Pe oneno gini pien omara. Ento oneno pien otamo pi kaka omito winy ngo ma gitye ka waco i kom kaka. Apwoyi in kodi pa lyec. Ka cawane oromo koni, ibed maber, gin ma ibitimo tim maber. Pud wamake ka ci subscribing. Ka inongo gin-ni pire tek, tim ber i sharing bot jo mukene.